pot. Sister, you carry am? Auntie, talk your truth. You carry am, abi no be you carry am? Make dem off the camera. Off which camera? Yes or no? You carry my sanitary pad? Look, I go carry thing whip you for forehead o. Eh, I carry am, I carry am, but na you cause am now. How na? Eh, na you cause am. Wetin I do? Wait, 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 wait. Just wait. Auntie. Ah. Ah. You dey do ah ah, na your sanitary pad dem carry, you dey do ah ah. Sister, wetin I do you? Oya na talk na, wetin I do you? As in, I no understand. You know say I be your senior sister. Na me dey go church. Me, I never see husband. Why na you go first? I hear when you dey talk. Hey, father of my I hear when your boyfriend dey plan say he wan propose to you. Dem don propose to me? Hey, yo, ladies and gentlemen, I remain my humble self, Tumomo, aka Nobody Bunu, as it stands now. You already know what time this is. Another day for another case to settle. This time wey I dey so, a lot dey really happen. And thank God say I come outside because I no know if I say I no come outside, I for no hear, I for no see, and I for no encounter some of these cases. That's by the way. So today I'm out here with one beautiful black skin girl, melanin dripping, popping, fine girl. What's your name? Tiana. So Tiana, wetin you say happen? What's your challenge that you really needed our help concerning? What is it that is bothering you? The thing is that na my sister o, like, normally we dey stay for house, na only me and she na im dey stay together. Yes, na only me and she na im dey. So I no even know how I wan take talk am sef. Like, the thing just dey one kind, but I just gat to talk am. Na my sanitary pad na im miss. Like, e disappear. Normal, I know say I use am o. I use am. Then I put am for our waste bin, like, put am for the basket, put am for black waterproof, put am. But the thing is that when I wan go throw away the dirty, I no dey see that particular thing inside. And na only me and my sister na im dey. And before I go throw away the dirty, my sister tell me say she dey travel. No be say I dey accuse her or anything, but she tell me say she dey travel. But before she come back, okay, when she travel, then I wan go throw away the dirty. I no see this thing inside, and the thing dey bother me. Like, I know say I put am inside. I put am inside the basket, but I no see am, and she don travel. As she travel now, I dey find the thing, and I know say na woman I be na, so I go fear for my own life, 'cause I no dey see that kind thing for the house again. I go fear. 'Cause normal, I know say when I don put am, na me dey go throw away the dirty dem. But that day own, I put am. The thing don dey bother me, dey bother me, na im make I call una. Say make una come help me. I don find the whole house, scatter, I don scatter. I don waka the dustbin dem wey I know say I dey put dirty. I no see am. Okay. In as much as the matter is not sounding serious, it's actually serious because we are talking about sanitary pad, not just sanitary pad, a waste sanitary pad that's supposed to be thrown away. But it's just too mysterious the way the sanitary pad got missing. For house, only you and your sister dey stay, abi? Yes. Na fence compound una dey stay, abi na inside estate una dey stay? Na fence compound, na only me and she. Una no get any male neighbor, no get anybody. All those kind yahoo boy kind of neighbor dem wey go dey suspect. We no get. So your sanitary pad just lost like that. E don miss. So wetin dey make you feel say why na your sister, your own sister be the prime suspect? No be say I dey suspect her or something. Just that some kind times, the kind quarrels dem wey she dey get with me, say, eyo, she no like the boy wey I dey follow, eyo, like that. Oh, like you and she dey quarrel because of man? Yes, say she no like my boyfriend. Why? So we dey quarrel. I no know why she no like am. She just decide say she no like am? Yes. So that one come dey make you feel say maybe na she go don carry am. And as she don travel come back like this now, I no fit just go ask her say, "Ah, sister, you carry my sanitary pad." I no fit ask her. As I don endure tire, and I say make I come meet una, make una help me. The thing is this, you are laying a very serious allegation, and this kind of allegation, e get the way they carry follow this kind of matter up. Eh? So I wan dey sure say as I dey go and we find out say true true she no actually carry am, you go apologize and then you actually pay for damages, because you don already dey point finger towards that direction. So, but for me to exert my strength, my creative abilities and effort to actually siphon or to dissect out the truth from her, it takes a lot. So I just pray and I hope that we should be able to catch who is it. But if we find out say no be she, who be the next person wey you dey think say dey suspect? Abi you no get another person for mind? I no get another person. Wow. Guys, I really don't know what to say. I just hope that her sister is not responsible, because I no know, your sister na your sister. She no suppose do you any bad thing. But since you say una don already quarrel about a lot of things, who knows? Maybe her suspicions are true. You guys just keep it locked on. Don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment on this video. Most importantly, let's just go out there and see if we can siphon the truth out of our sister to know if she's really innocent or our assumptions are true. Wow. Good afternoon, Jessica, abi? Yes, Jessica. Good afternoon. Na me bin call you say I wan actually see you. Somebody bin give me your number. Okay, that's by the way. I don have a package for you. Someone is actually here to see you. Hope you don't mind. Oh, no issue. How far? Come outside. See the person wey say she wan see you. Wetin you dey do for here? Wetin you dey do for here now? Abeg, na she dey call me. And she say she wan see you. And okay, fine. Let's get this done and dusted with. You know this young lady? Na my younger sister, na this one no get respect. Sister, why you dey talk like that now? Hey. Which time I don disrespect you for house? Okay, madam, there's a lot at stake here, and please, with all sincerity of heart and honesty in devotion, I would like you to give us the truth and nothing but the truth. Your sister here is complaining that you did something. I'm not pointing fingers actually, but your sister here said there's a lot going on, and we'd like to get the truth from you. So, how far, tell your sister wetin you tell me now. Sister, sorry o. I no know how I wan take do am, na im I call dem. Say make dem help me. So that make e no come be like say I dey lie or I dey accuse you. No vex. I wan just ask. Oh, the thing dey hard you to talk. Madam, talk abeg, I no get time. Okay, sister, you take my sanitary pad. I no understand. E dey miss since that day wey you travel. Hey! That day wey you wan travel, now I put am inside dustbin. I no understand. I no see am. Wetin I wan use your sanitary pad do? Wetin you wan do? Wetin the pad wan do for me? Wetin your pad wan do for me? Sister, I say make I ask you. Na me I dey ask. 'Cause since na that your useless boyfriend go ask, no be me go ask. Which time? Wetin my boyfriend do you sef? Me, I dey talk am o. You see that boy so, you dey find your pad, you no go meet that boy. I don tell you say I no like that boy from beginning. That your yahoo boyfriend wey I no like so. Leave am, leave am. You no go ask am, dey ask me. He no do anything. Be like say something dey worry you. Ah. Okay, elder sister. He be no dey that day. Sorry. You don do, you don do. Hey God. Elder sister, I know say this kind thing wey dey in front of you na serious allegation. I no understand o. I know say e dey vex you. My brother, see me see trouble. Person go dey on your own. See you see trouble. Are you a yahoo girl? Okay, you say you are suspecting her boyfriend, right? Na her boyfriend, I no go pass am. That one na ritualist na. How you can know say be ritualist? E dey show for him face. Sister, e dey show. Ah. I no like am from the day one wey I say I no like am. Why you no go like am? Hey God. So you are now okay, fine. She's here to actually get the truth from you. Actually want to hear you if you are being sincere or not. And then you now, you are pointing finger at someone else. E no pass am. How you carry no pass am? How you carry? You see am when he dey carry am. You see am when he dey carry am. Because he be ritualist. No be him, because since that day wey you travel, I no carry am come house. No be him. He be ritualist. So when your sister travel, has your boyfriend visited you? No. He no visit you until she come back. Yes. She no go tell you. So she no go tell you now. No problem. No be to point finger. I wan just hear from your mouth. Na me o, no be me o. No be me. No be you collect am. No be me. You, we go meet for house. You no fit ask me this kind rubbish for house. Na outside you dey come ask me. We go meet for house. I wan take ask you where we We go meet for house. Come back, na quarrel we dey quarrel. We go meet. Elder sister, there are many ways to kill a rat actually. But since you said she's just imposing lies on you, I just hope that with what I'm about to do or carry out, we'll find out the truth. So like this night, they tell me say no be you carry am. No be me. Na only two of una dey stay the house o. No be me. Small children come throw dirty for the area. No. Na una dey go throw una own dustbin. Yes. Na una dey cook una own food. You get your own key, she get her own key. Yes. So you had your own key, you travel with your own key, right? I travel with my key o. You travel with your key. And you no know anything about her sanitary pad. I no know anything o. So if you say make we go somewhere today, say make we go find out. I go go. I go go. If na swear you want, I go swear. Sister. I go swear because I no do anything. Then, oh, thank God say na even still bring us swear matter. So if you say make we go somewhere, make we swear now, you go fit swear. I go swear. You go swear say no be you carry am. I go even swear with my life sef. See, I told you before coming out that you are just accusing your sister. Now she's here. So you sef, make I ask you. Hope say if we go somewhere to swear now, any repercussion wey come outside, you go take am. Yes. No be to, e dey smile. Na serious matter dey go on for here o. I go take am. So since, sister, you say no be she, no, sorry, you are now, will I say, accusing her boyfriend. You wan make we call the boyfriend to come here so that we go Omo, na the boyfriend, you no need to call am. Me, I know say na him. How you carry know say na him? Na because he be ritualist. I no like am. You don see am? I no like am. I don tell her say I no wan dey see the two of them together. So you know say na the boyfriend. Na him. Na him carry am. No be another person, na him. No problem. But before we go confront am, before we go confront am, I would like confront you first. Make we dey sure say true true, no be you carry am. No be me. Hope say you ready o. I ready. The swear wey you wan swear, sure say you ready. I ready o, 100% I ready. Okay. Kilo kilo yaya. I no understand. Aruwe ogbe kilo kilo yaya. Amasoma ogbe. You see this thing, eh? I wan carry 45. This thing can do a lot to you. Abeg, keep this thing first. No be we dey call am Nkpurumiri, Nkpuridigi. Now this thing wey dey my hand so, since you say you go swear, na why I bring am come. If you dey lie, you go tell us say you dey lie. If you dey talk truth, you go tell us say you dey talk truth. Now you and your sister, una go swear. You go swear say if na true say no be she carry am, make you run mad. If I carry thing touch your forehead. And you, aunty, na you go even first swear. No, she go first swear. Because na she accuse you. Make she first. So the accused go swear first. Make she first swear. Before the accuser go swear. Make she swear. So you go swear in front of this thing. Say if no be you carry am, you go go scot free. But if na you carry am and I carry this thing do my incantation, touch you for forehead, you go run mad. Eh? Yes na. So have you agreed to the terms and conditions? Yes, sir. So aunty, hope say you sef don agree to the terms and conditions. You go do am. Oya na. Aluku doko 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 kaya kaya se di dem. Adamama biogbo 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 biogbo. Wait, wait, wait now. Where this yam bari bidon? Wana wana sana sana obotorobo bape. Wana wana sana sana obotorobo bape. Aunty, I wan make you carry your own mouth. Now tell me say I no carry that sanitary pad. Open your mouth, talk am, make I touch your forehead. Aunty, begin to talk now, no waste my time, make I knack you for forehead. Wana wana sana sana obotorobo bape. Wana wana sana sana obotorobo. Aunty, talk your truth fast. I can whip you for forehead. Sister, talk na. Talk, make I whip you for forehead. You no go talk, make I comot for here. Your sister dey wait to confess her own confession. So you sef just talk say no be me carry am, make I carry am touch you for forehead. Epilepsy don hold you for mouth, you no go talk. Aunty, talk say no be me carry this thing. If I carry am, make I run mad. I go talk. Oya, talk am. Talk am. Talk am. Wait, I wan talk to my sister. Oya, wetin you wan tell her? You dey scratch neck like say you take drugs. No, you dey on things. Be like say aunty dey. I go carry this knack your sister go run mad for here o. Your sister go run mad for here o. I go carry this knack you for forehead o. Oya, talk. Oya, I go confess. Oh, you go confess. Kneel down, kneel down, kneel down. You wan confess? I go confess. Wana wana sana sana obotorobo bape. Wait, I go confess. Wana wana sana sana obotorobo bape. Wana wana sana sana obotorobo bape. Wetin you wan confess? Wetin you wan confess? Talk before I carry this. Carry my sister, make we go. No, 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 no. We don already start am. Look that place. Look that place. Yes, camera dey there. Dey see everything wey dey do. So just confess now before we comot for here. Oh, madam, you no go comport. Sister, you carry am. Aunty, talk your truth. You carry am abi no be you carry am? Make dem off the camera. Off which camera? Yes or no? You carry my sanitary pad. Look, I go carry this whip you for forehead o. Eh, I carry am, I carry am, but na you cause am now. How na? Na you cause am. Wetin I do? Wait, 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 wait first. Just wait. Aunty, you carry am abi you no carry am? You carry am abi you no carry am? You carry am. But no, I no do anything. Wow. Sister. I no do Sister. Ah. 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 You dey do ah ah, na your sanitary pad dem carry, you dey do ah ah. Sister, wetin I do you? Oya na talk na, wetin I do you? As in, I no understand. You know say I be your senior sister. Na me dey go church. Me, I never see husband. Why na you go first? I hear when you dey talk. Hey, father of my I hear when your boyfriend dey plan say he wan propose to you. Dem don propose to me? When e be say na you dem go first propose to? For wetin? So wait o. See, is this wickedness or what? Make dem off am first. So na wetin make you carry her sanitary pad? No, wait. Wait, na wetin make you carry her sanitary pad? Bros, I go tell you everything o. Yeah, talk, talk, talk. You no go leave my camera, you no go talk. Na wetin make you carry her sanitary pad? Because say she first you see husband. Hey. She no, are you that wicked in this life? She no suppose first me marry now. Ah, sister. I senior am o. How many years? So because say na me no first you marry. So if she marry now, the in-law na your own, abi na she get the in-law? But no, my bros. You dey fuck up o. Bros, yes, oh yeah, where the sanitary pad? I no wan hear any nonsense from your mouth again. Sister, abeg. Bros. Where the sanitary pad? I wan go bring am. I wan go. Nila for there dey mad. Tell me where you keep the sanitary pad. Where e dey? That time wey I travel, I carry am follow body travel. Shey. Oh, father. I carry am go, I carry am give, Who you carry am give? I carry am give one, You know, sir, I go. I give one man, one native doctor. To do wetin? You wan kill your sister? I no wan kill her o, but I just wan knack your sister, make she just dey run mad from here. No, I just Who you, wetin you carry? Wait, just tell me wetin you carry the sanitary pad go do. Abeg. I want make dem block, make dem do make she for no marry. Oh, sister. Make she for no marry. You are the real devil's incarnate in a sheep's clothing. So because of what, see, look at you. Can you see yourself? Your own younger sister, now you dey carry, now you wan frustrate like this. Are you normal? Like, what has come over young girls of nowadays? Abeg, come close, make dem see this young woman face. Come outside, make dem see her face. So you decided, oh yeah, you know wetin? Mo no talk too much. You go carry us go the baba place. Mo dey go. You go. Sister, stand up. You go carry us go the baba place. No, I wan go bring her. Ma go bring her. Madam, you dey go where? I go carry some knack you, make you run mad. Stand here. You go carry all of us go the place. The cameraman sef go follow. Sister, abeg na. Two people no dey go the place. Na only me fit go. No worry, we go follow you. When we go reach the place, tell the baba say all of us sef wan do that same thing wey you do. You dey hear me? You dey hear me? Na today we go go, abi na tomorrow? In fact, we dey go today. Anywhere you travel go, I go sponsor this trip. I will sponsor this trip with my money. We are going anywhere. In fact, see, we get enough evidence. After now, na police station you go sleep. Tell them to off the camera. Can you see what you are doing to your own sister? Can you see what you are doing to your own sister? Na me be your senior sister o. Shey I take care of you? If you touch that girl, I go whip you this thing for head. Na my sister. How can you be this wicked to your own younger sister? If you touch her, I go whip you this thing for head. You go settle am for house. See, tomorrow, first thing in the morning, like this, as we dey comot for here, I dey follow una go house. We go dey for house. I go call police to come first detain you. Tomorrow, all of us, me, you, your sister, and my cameraman plus my bouncer dem, we go go that place wey you say you travel go. Make dem off the camera. All of us go go there, go find out wetin you do, and if they don do anything with that girl pad, in fact, no worry, guys. Abeg, when I come carry this girl, mo dey comot for here. Waka, waka, na that place you dey go. I be your sister.